Pagi telah pergi, mentari tak bersinar lagi. Entah sampai kapan ku mengingat tentang dirimu lagi. Ku hanya diam, menggenggam, menahan segala kerinduan, memanggil namamu di setiap malam. Ingin engkau datang dan hadir di mimpiku. Rindu dan waktu kan menjawab pertemuanku dan dirimu. Hingga sampai kini aku masih ada di sini. Ku hanya diam, menggenggam, menahan segala kerinduan, memanggil namamu di setiap malam. Ingin engkau datang dan hadir di mimpiku. Ayo. Dan bayangmu akan selalu bersandar di hatiku. Janjiku pastikan pulang bersamamu. Ku hanya diam, menggenggam, menahan segala kerinduan, memanggil namamu di setiap malam. Ingin engkau datang dan hadir di mimpiku. Rindu ku selalu mencoba untuk menguatkan hati dari kamu yang belum juga kembali. Ada satu keyakinan yang
siapa rindu ini kan ku beri, pada siapa rindu ini kan ku beri. Lihat aku sayang yang sudah berjuang nunggumu datang menjemputmu pulang. Ingat selalu sayang, hatiku kau genggam. Aku takkan pergi menunggu kamu di sini. Saat aku tertawa di atas semua, saat aku menangisi meski ku tak tahu buat yang pada Sukoharjo Tegal Jawa Tengah. Kayaknya banyak banget fansnya di sana dari Buan. Suaranya buat Pak Yohan. Waduh. Kayaknya udah siap mau nyanyi. Waduh, Pak. Yuk, ampun, Pak. masih bisa Itu suara apa Bapak kenalin? Trompet, sekso, apa begini? Sek apa ya? Aduh dipedem Pak, aduh gak ada Pak.
Bu, mau mana? Oh, sana tuh. Hai guys, apa pendapatnya guys? Hai guys, boleh minta pendapatnya guys? Oke, Anda datang dari mana? Dari planet mana guys? Pagi ke pagi terjebak di dalam ambisi, seperti orang-orang berdasi yang gila materi. Buka dan jalan mencari peran, keluarlah dari zona nyaman. Sambil yang dulu biarlah berlalu, kerja bersama hati, kita ini insan. Nah kali ya itu. Inilah kuli gendong. Langsung jebret.